إبراهيم عن أبيه عن سعد قال: رأيت بشمال النبي صلى الله عليه وسلم ويمينه رجلين عليهما ثياب بيض يوم أحد ما رأيتهما قبل ولا بعد. Imaamul Bukhari rahimahullahu ta'ala o holli hande baabuwol kolte daneeje on hande ɓuri. Ɗo on o filli hadisewol ngol haa Ishaqa ibnu Ibrahimul Hanzali, ɗum Ishaqa ibnu Rawayhi. O maayi 238 واحتج به الجماعة. قال حدثنا بشر بن محمد، محمد بن بشر. Muhammad ibnu Bishrin maayi 233 واحتج به جماعة. قال حدثنا مسعر. Mis'ar ɗum ibnu Kidam. Kanko on o waalataako ni koy na to o jangi hande nisful Qur'an. Ɗo on ɓiiko wi'ata yo, to nastata aljanna sey irin Bishru en ɗo ka, nastooɓe man famɗa. Waato o ɗuuɗa ibadaajo masin. قال عن سعد بن إبراهيم. Sa'du ibnu Ibrahima ɗum himɓe Madina. O maayi 127. Kanko on hande maama Yaqubu ibnu Ibrahim. Yaqubu ibnu Ibrahima man ɓe ɗiɗo. Yaqubu ibnu Ibrahim Dawraqi kayum ka maayi 252. Amma Yaqubu o maayi, ɓii taaniiko o ɗo man ɗo, kanko o maayi 208. Kanko bo Ibrahima ibnu Sa'ad, o maayi 183. Sa'ad ibnu Ibrahima bo maayi 127. Waato ɗum himɓe Madina. Kamɓe on ɓe laati himɓe Madina. Waato Sa'ad ibnu Ibrahima man goɗɗo Madina, mo Imam Maliki fillanay ɗum haa deftere muuɗum. Waato o ɗon no wi'a bo rahimahullah, to a nini goɗɗo Madina a andi ɗum koolaaɗo ka, a tawan ɗum haa deftere am, nden on man tawaaka. Nden bo احتج به الجميع on ɓe wi كان سيء الرأي في ربيعة. O ra'ayu maako heedi Rabi'atur Ra'ayi, moodibbo Imam Maliki wooɗay, waɗi Maliki vurtinay mo. Nden قال عن أبيه, baabiiko Sa'ad. Baabiiko hande Ibrahim عن سعد. Sa'ad o ɗo ɗum Sa'ad ibnu Abi Waqqas, kanko fu ɗum hande zuhrinkeejo, ɗum kaawiraaɓe Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kanko on aran sahaaboojo mo sakkini kurol fi sabilillahi. Kanko Sa'ad, kanko bo o lattake mustajabu da'wa. Sa'adu lattake mustajabu da'wa. Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama walaa mo wi فداك أبي وأمي fu sey Sa'adu o. Nden Annabiijo torani mo Allah jaaba do'a maako. قال: رأيت بشمال النبي صلى الله عليه وسلم ويمينه رجلين. Waato yaake kono Uhud, o yi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗo dardi be himɓe ɗiɗo. Himɓe ɗiɗo ɗo, ɓe ɗo ɓorni limse daneeje. عليهما ثياب بيض. Ɗon dow maɓɓe bo kolte daneeje, يوم أحد, nyande kono Uhud. Ɗo on Annabiijo sallama, ɓe yi ɗum haa sera Annabiijo, ɗum Jibrila be Mika'ila. O wi: ما رأيتهما قبل ولا بعد. Mi yi'ay ɓe yeeso man, mi meeɗay ɓe yiigo, ɓaawo man bo mi meetay ɓe yiigo. Asee, to nini malaa'ikaajo sanji yaake, waato tagdi muuɗum, himɓe pat, himɓe foti yi'a ɗum. Nonnon hande ginnaaji fu. To sanji tagdi muuɗum, himɓe yi'an ɗum. To sanji warti ɓoosaaru ko huunde, laakin to sanji warti huunde ni, sembe muuɗum saalata huunde man ɗo. To goɗɗo jaali ɗum ni, nangi ɗum ni, foti mbara ɗum. Ɗo on wi'ete khatar man. Holli ma Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o walloraaɗo hande be malaa'ika'en الكرام البررة. Na'am. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر حدثه أن أبا الأسود الدؤلي حدثه أن أبا ذر رضي الله عنه حدثه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه ثوب أبيض وهو نائم، ثم أتيته وقد استيقظ فقال: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق، على رغم أنف أبي ذر. وكان أبو ذر إذا حدث بهذا قال: وإن رغم أنف أبي ذر. قال أبو عبد الله: هذا عند الموت أو قبله، إذا تاب وندم وقال لا إله إلا الله غفر له. قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا أبو معمر، قال حدثنا عبد الوارث، قال حدثنا الحسين عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر حدثه أن أبا الأسود الدؤلي حدثه أن أبا ذر رضي الله عنه حدثه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه ثوب أبيض وهو نائم، ثم أتيته بعد وقد استيقظ، فقال: ما من أحد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. Imaamul Bukhari filli ɗum haa Abdul Waris. Abdul Waris ɗum Ibnu Sa'id. Abdul Waris ɗum Ibnu Sa'id. Nden Abdul Waris o maayi 200 be hande 20 e Abu Ma'mar o maayi 224. Ɗum qadarinkeejo. O nagdaaɗo, رمي بالقدر. قال حدثنا عبد الوارث ɗum Ibnu Sa'id. Kanko o maayi 180. Kanko on mi wi'ata mon, to himɓe hadis jangi haa maako, to wakkati julde waɗi ɓe umma ɓe acca mo. Ngam hande رمي بالقدر. Nden bo hadisewol man ɗo ngol memi aqida. Nden ɓe ɗo man ɗo bo احتج بهم الجميع, ngam goongaaku maɓɓe. قال عن الحسين. Husayni ɗum ɓii Zakwana al-Muallim, o maayi 145. عن عبد الله بن بريدة, ɗo ɗum lewol Abu Musa al-Ash'ari, عن يحيى بن يعمر حدثه, o yewti mo أن أبا الأسود الدؤلي. Abal Aswad ad-Duwali ɗum sahaaboojo mawɗo, waato o adrakni sahaabo'en, ɗum soobaajo Sayyidina Ali. Kanko feni hande vindugo nahu. Aliyu ibnu Abi Talib rahimahullah umri mo, radiyallahu anhu, umri mo o vinda hande nahu. قال أن أبا ذر, Aba Zarrin ɗum sahaaboojo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam mo hulata. Innde maako Jundub ibnu Junada radiyallahu anhu حدثه. O yewti mo, قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه ثوب بيض. Mi warani أبيض. Mi warani Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, mi tawi ɓornuce maako yande man ɗo ɗum limse daneeje. وهو نائم, alhaali maako bo o ɗaaniiɗo. Annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam to o ɗaani, ɓe findintaa mo, ngam hande wahayu ɗo jippa dow maako. ثم أتيته, wooti mi warani mo, waato mi lorti, وقد استيقظ, haqiiqa Annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam fini. فقال, Annabiijo wi: ما من عبد, walaa maccuɗo fuu, قال, mo wi'ata لا إله إلا الله, deweteeɗo haqiiqa walaa ko luuti Allah, ثم مات على ذلك, o maaya dow bolwa ɗum, إلا دخل الجنة. Koyna on man ɗo nasti aljanna. Ɗo man wardi be hasru. Ɗum wardi be hasru. Ɗo on Ibnu Hajar fu nde volwi haa ton man ɗo, ɓurna deftere maako Fathul Bari ɗo babal feere, Ben Bazi ɗo waɗa taalik dow maako. Amma haa ɗo, Ben Bazi waɗay taalik haa maako. Ngam o yecci haal baabu ko woni heedi mazhaba Ahli Sunnati wal Jama'a. Maana Annabiijo sallam wi: ما من عبد, walaa maccuɗo fuu, قال, biiɗo لا إله إلا الله, deweteeɗo haqiiqa walaa ko luuti Allah, ثم مات على ذلك, o maayi dow man, إلا دخل الجنة, koyna o nasti aljanna. قلت, min Abu Zarri mi wi'ata: وإن زنى وإن سرق, ko da o zini, nden bo o wujji? قال, Annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi: وإن زنى وإن سرق, ko o wujji ko o zini. قلت, mi wi: وإن زنى وإن سرق, ko o wujji hande o zini? قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق، على رغم أنف أبي ذر. Waato dow a yiɗi be a yiɗaa fu wi'ete non. رغم أنف ɗo ruɗe hande kine ɓii Adama haa leddi. Kalimaaji ɗon ɗi Arab'en wi'ata ɗum, ɓe nufata hande maana muuɗum. Ban minin kam haa amin, to wi على رغم أنفك ɗo, ban to wi ma a yiɗi be a yiɗaa fu huunde ɗo, nonnon nde va'ata. Abi Zarri. وكان أبو ذر, Abu Zarri laatake, إذا حدث بهذا الحديث, بهذا, to yewti hadisol man, قال: وإن رغم أنف أبي ذر. Ko da hande kine Abu Zar hande ruɗaama. Qala Abu Abdillah. Imamul Bukhari tawi hande wala no jeeɗira. O wi, "Haza indal mauti." Haa lattugo banni to goɗɗo wi la ilaha illallahu ɗo, o nastan aljanna ɗo to wari maayugo on. Aw ma bo o wi be seko, qablahu, yeeso waade maako, ndey, iza taba, to o tuubi haa ko ɓe wi ɗo, wa nadima, o micciti. Wa qala, o wi la ilaha illallahu, gufira lahu, yaafante mo. To hadisewol ngol irin maagol on murji'a hoosata hande ɓe hujjora, ɓe mbi'a hande, "La yadurru ma'al imani ma'siya kama la yadurru ma'al imani ma'siya kama la tanfa'u ma'al kufri da'a." Konngli man ɗo ɗiɗi, gootel man ɗo goonga, gootol bo fewre. Amma haa deydey sharha o, o volway haala murji'a kanko Ibnu Hajar, sey ni o volwi haala Mu'tazila be Khawarij. Mi ɗo wara ngam ɓe ɗo on asli haa ɗo man ɗo. Nden Hafizu volway ɓe. Kamɓe ɓe ɗo vi'a hande to nini goɗɗo ɗo mari imanaaku, to nini o wi la ilaha illa, ko waɗi fu torrata mo. Ko won non haa maɓɓe ɓe jongita be hadiseji ɗi, ɓe vi'a hande imanaaku hunde ɗo, ɗowango Allah be keferaaku nafata. Ɗo ka goonga. Ɓe wi'ata hande geddal bo torrata imanaaku, ɗo ka fewre. Geddal torran imanaaku. Haa ton on mari hande ziyada be nuksan. Ahlus sunnati wal jama'a ɓe wi'a hande to goɗɗo almurtakibul kabirati indahum fasiqun, nden o fasikijo, nden hande ko bo muminun bi imanin mutlaq, fasiqun bi kabiratihi. To nini o maayi dow man bo, ɓe wi'a amruhu ilallahi. In sha'a azzabahu wa in sha'a afa anhu. To haa ɗo on luural manga ka woni, haa ton Mu'tazila ɗo ɗum Wasil ibnu Ada on waɗi ɗum haa majlisa Hasanul Basri. E nden wa damma ilayhi Amr ibn Ubayd ibn Ba'ab. Kamɓe on ɓe wi to nini muminijo huwi geddal o tuubay, o vurti imanaaku, o nastay keferaaku. Amma to o maayi bo o duuman haa yiite. Ɓe hawti be Khawarij. Khawarij bo wi to muminijo huwi hande geddal o tuubay ni, o kefeero haa duniya, halalu dami wa kaza wa kaza. Ɓe dagna heedi maako ko ɓe dagnata heferɓe, nden hande ɓe wi'a o dumneteeɗo haa yiite haa lahira. Ahlus sunnati wal jama'a ɓe ɗo wi'a hande to nini goɗɗo maayi dow geddal o tuubay, amruhu ilallahi. Fii maako ɗon haa Allah. To Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo yiɗi yaafa mo ibtida'an, naada mo aljanna. To Allah seniiɗo tabaraka wa ta'ala yiɗi bo, yangita mo deydey zunubaaji maako, ɓaawo ɗo bo nastina mo aljanna. Ngam marɗo imanaaku miskala darratin, o dumnataake haa nder yiite. Amma Allah daytun amin yiite man. Woɓɓe feere iggo e ahli sunnati wal jama'a, ɓe ɗo yi'a ɗo man, sey hande aybe maako hakkunde maako be jawmiiko. Amma to hakkunde maako be tagle, kanjum kam sey to ɓe waatani ɓe ko bo hande o yoɓi. Ɗon woɓɓe feere wi'i kay, hadisewol ngol ɗo ka holli je himɓe man fu to ɗon dow maako Allah seniiɗo yafnan ɓe. Nonnon on ko ɓe sharhi dow hadisewol ngol. Ɗo on Imamul Bukhari wi'ata, ni man kadi waɗan to goɗɗo wari maayugo wi la ilaha illallah. Ɗo bo hadisewol feere on. Hadisewol man ɗo, ngol ɗo wi'a, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallahu dakhala aljanna." Mo ragare bolle muɗum laati la ilaha illallahu, dakhala ɗo ɗum fiili maadi. A to fiili maadi li tahaqquqi wuqu'ihi. O nasti aljanna ngam o tammi nastugo. Amma ɗo ka fu ittata ko latta, ittata wona ɓaawo hande hisab. Nden Imamul Bukhari wi'ata, indal mauti, yaake waade. Ɗo ɗum mi holli mon hadisewol ɗo. Wa qablahu, o wi yeeso hande waade bo, o nastan aljanna ndey, iza taba, to o tuubi haa kuuje ɗe. Ɗo wi wa in zana wa in sarak, ko o wujji, ko bo hande o zini, wa nadima bo o micciti. Ngam sharɗu tuubu ɗum kuuje tati: annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda, wal hunde be hande tuubu man be hoore mum. Kanjum on o wi iza taba, to o tuubi, wa nadima. Ɗo fu Dawudi fe'ani Bukhari, wi ɗum hawtan ɗiɗi fu. Wato qala la ilaha illallahu, nde o wi la ilaha illallahu kam, gufira lahu, yaafanake mo. Mi wolwi bo no haala do'a. E lutti ɗan taliqu petel ɗon haa hande do'a man ɗo. Masalan, woɓɓe feere iggo e jeyaaɓe Allah laɓɓe, ɓe ɗo yi'a to ɓe tori Allah seniiɗo tabaraka wa ta'ala huunde. Huunde man Allah hokkay ɓe, waato ɓe seya masin. Ko waɗi? Ngam ɓe wi'a Allah Ceniiɗo on ɓuri anndugo hannde ko nafata ɓe, ko ɓe tori ɗo ɓadi ma nafata ɓe. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Be hannde hikima ɗon je Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala tagri jeyaaɓe maako je sey kanko anndi. Waato enen ka iimanaaku on hannde nafata amin. Haa yimɓe je Allah Ceniiɗo tagi ɗo, woɓɓe feere o waɗi ɓe jaynitiiɓe, woɓɓe feere o waɗi ɓe ɓe talaka'en. Waato mo latti talakaajo ka fuu ɗo yela hannde o latta o jaynitiiɗo. To woɓɓe feere ɗo Allah Ceniiɗo ɗo anndi to o jayniti ɗo hannde o hufran. Waato goɗɗo feere bo hannde to talkiɗi ɗo o hufran on, Allah Ceniiɗo waɗi ɓe banni. Misaalu ɗon haa hadiisewol himɓe tato ɓe Allah neli malaa'ikaajo wari jarribi ɓe. O ma ɗum kuturuujo, o ɗo bo fello, o ɗo bo ɗum bumɗo. O wari o tawi kala gooto fuu nder maɓɓe. O wi'a mo hannde ɗume on ɓillete, hannde fello ma wi'a hannde soynde gaasa, yimɓe ɗo jala mo, o yiɗi Allah lornana mo gaasa maako. O do'ana mo Allah lornana mo gaasa maako. Tawa gaasa man ɗo lori. Ko yiɗi go'o kana waɗi, o wi'a ko a yiɗi iwgo e jawdi, o wi'a kaza. O tora Allah Ceniiɗo hokka mo jawdi man ɗo peetel, o torana ɗum barka. O dilla haa o wi'a to bo, o wi ɗum, an bo ko ɓillete? O wi kuturuuku ɗo je waɗi hannde himɓe ɗon nefi am ngam man. O tori Allah Ceniiɗo yamɗitini mo, kooli maako wurti ban naane. Nden hannde o wi jawdi ndiyeeri ɓuri yiɗeego haa ma, o wi kaza ban masalan, o wi'a geelooɗi. O hokka mo ngeelooba, nden o do'ani mo, ngeelooba man rimi, jooɗi haa ɗuuɗi. O bo bumɗo, waato o tori, o wi mo ko woni haaje ma an bo? O wi Allah maɓɓita gite am ɗo, min bo mi laara bana himɓe. O do'ani mo, Allah maɓɓitani mo gite maako, o ɗo laara ban ko moye laarata. Nden ɗume on ɓuri yiɗeego haa ma heedi jawdi? O wi baali. O torani mo, Allah hokki mo mbaala, nga waɗi ka rimgo. O wi malaa'ikaajo go dilli, acci ɓe haa faɓɓi, ɓe faɓɓidi be jaynitaare man. Allah Ceniiɗo lori jarribi ɓe. Yerɓi o ɗo man ɗo, o wari har yaakeere nde o wari, waato ban irin o ɗo wi hannde o yi'i himɓe ɗiɗo ɓorni limse daneeje ɗo. Ɓe wari haa yaakeere nde o yiiri ɓe ni, o wi'ata, min ɗo mi ibnu sabil, mi ɓii ɗatal, mi yahoowo jahaangal. La balaga li illa billahi summa bika. Mi walaa no mi yottoro haa jahaangal am ɗo, ko ina to mi wallitori Allah Ceniiɗo nde mi wallitorake ma. Hokkam heedi geelooɗi ma ɗo ko goota, waato mi sorra, mi waɗa njooɓaare mi yotta. O wi kay, iyaaluuji ɗuuɗi, iyaaluuji ɗuuɗi, haqqeeji ɗuuɗi. Wi min ka waɗanmi bana mi anndi ma bo. Na a kuturuujo na? O wi kay. A talakaajo no bo? Kay. Jawdi ndi mi roni diga maamiraaɓe am. Wi a wooɗi, to ni ni a fewoowo, Allah lorne ba wonno. Allah lorni mo ba wonno. O lori o tawi gooto bo. O wi'ata mo bo mo na'i kadi. O wi'ata mo ibnu sabil, waato taqatta'at biyal hibalu. La balaga li illa billahi summa bik. Walaa no mi yottoro haa jahaangal am sey to mi wallitoraama Allah, wallitorake be ma, hokkam nagge woote, mi sorra, mi wallitora heedi jahaangal am. Kay, iyaaluuji ɗuuɗi, haqqeeji ɗuuɗi haa dow jawdi ndi. Ɗum kam walaa no ɗum waɗo. An o na ban mi ɗonno anndi ma bo a fello, nden a talakaajo on, Allah jayniti ma. Wi kay, jawdi ndi mi roni diga baabiraaɓe haa maamiraaɓe. O wi to ni ni a fewoowo, Allah lorne ba a woni. Haa o yehi haa bumɗo, o wi'ata mo to la balaga li illa billahi summa bika. Nden hannde taqatta'at biyal hibalu. Mi yiɗi a hokka mi hannde mbaalu ngootu ni, hannde mi sorra, hannde mi naftira haa jahaangal am. O wi ehe, huunde ɗo mi walaa, on Allah Ceniiɗo hokki yam, jayniti yam, hoosu ko a yiɗi, a acca bo ko a yiɗi. O wi to, Allah Ceniiɗo jarribi on, an ka a nyaami jarrabaawa man, nden soobiraaɓe ma ɗo ɗiɗo bo hannde ɓe nyaamay jarrabaawa man. Ɗo ɗum misaalu on mi waɗi haa anndingo mon, goɗɗo feere talakaaku man on handi be maako, Allah darni mo haa babal talakaaku man. Amma ba mi wi mon, goɗɗo tori Allah Ceniiɗo tabaraka wa ta'ala, o rusɓintaa ɗum. Wonani ko o hokkay ɗum sam ka, Allah ka Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala kam ɓuri non. Ɗo wi'a, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Nden bo haa hadisewol Imam Maliki filli haa hannde Abi Abdillahi al-Angarri be haa Abu Huraira, hadisewol man, "Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala hina yabqa sulusul laylil akhiri ila sama'id dunya." Allah ɗo jippa haa asama duniya wakkati lutti sulusu ragareejo je jemma. Sulusu ragareejo je jemma ɗo ɗum njamndi 2 on haa yotta hannde sekkitaaki buulol. O wi'a, "Man yas'aluni fa u'tiya." Moy toratammi mi hokka mo. "Man yad'uni fa astajiba lah." Moy noddatammi mi jaabana mo. "Man yastaghfiru li fa aghfira lah." Moy ɗaɓɓititta yaafuye mi yaafana mo. Ɗo haa mi sennditina ma hakkunde jaabeego be hokkeego. Ɗum ɗo ɗum feere feere. "Man yad'uni," wato, "fa astajiba lah." Moy on noddatammi mi jaabana ɗum. Ɗo ka tum Allah Ceniiɗo ɗo waɗa banni. Haa warti woɓɓe feere Mu'tazila, ɓe ɗo jokkira be Ahlus Sunnati haa dow hadisol man ɗo. O wi, noy haala hadisol ɗo? O wi non no ngol woni. O wi to min kam, mi hufrani Jawmiraawo mo sottata henni, sotta waɗa henni. Ishaq ibn Rawayhi na ko moy na nder himɓe sunna? O wi min bo mi nuɗɗini Allah Ceniiɗo mo watta ko yiɗi. To ɗo hadisol man ɗo banni haa waɗana mon hannde misaalu heedi jaynitaare be hannde talakaaku. Ayna am be haala hannde do'a. Amma no do'orte kam, ban mi wangini ɗo, nonnon on do'a woni haa dow sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To ni a maɓɓiti do'a ma be yettugo Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, a yetta Allah Ceniiɗo, nden a maŋgta mo tabaraka wa ta'ala, nden a waɗa salatu dow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nden bo a tora. Do'aaje man bo ɗe ɗon je hannde mustajab man ɗo haa kuuje ɗo. Woɓɓe feere mbi Ismullahi al-Azam ɗo sennditi wato haa babe 14, ko Ibnu Hajar man en tammi tawgo ɗum haa Kitabu Da'awat. Be hannde do'aaje goɗɗe ɗon, wato je Annabiijo sallam wi to goɗɗo do'iri, Allah Ceniiɗo jaaban. Bana hannde, "As'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak, sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indak." Ɗon haa Sunan. Nden "Allahumma inni as'aluk bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa antal ahadus samad, allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Be hannde, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Do'aare Yunus, Annabi Yunus, ɓe wi to goɗɗo do'ori do'aare man ɗo, Allah Ceniiɗo tabaraka wa ta'ala jaabanan ɗum. Nden hadisewol feere bo wari wi Ismullahi al-Azam ɗon haa suuraaji tati, haa Bakara, be Ali Imrana, be toye, be ɗahe. On ahlul ilmi ɗaɓɓiti haa ton, ɓe tawi to wonan haa Bakara, ɗum Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To wonan haa Alu Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To wonan haa ɗahe, ɓe tawi wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Nden bo hannde haa aqwal ɗon haa tafsirooɓe Alqur'an, haa goɗɗo mo waddi hannde leeso Bilqis. Goɗɗo mo waddi leeso Bilqis haa Annabi Suleyman. Nde o ƴami no, "Man ya'tini bi arshiha?" O mo waddantammi hannde leeso maako. To goɗɗo ifritun minal jinni wi, "Mi waddante heedi ko a umma haa faada ma ɗo." Goɗɗo feere wi, "Mi leppande yitere, mi waddante leeso man ɗo." Kanko bo ɓe wi, Zuhri on wi, o wi, "Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in, ilahan wahida, la ilaha illa ant." Ɓe wi do'aare nde on hannde o do'iri. Nden woɓɓe feere ɗo yi'a haa nder Ismullahi al-Azam man ɗo, hunde Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nonnon, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ɗiɗo on ko ɓe holli to goɗɗo do'ori ɗum, wato Allah Ceniiɗo tabaraka wa ta'ala jaabanan ɗum. Amma be man fuu, kileeji ɗo ka sey wona ɗi ɗon, maɓɓita be yettugo Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, tokka ngam goɗɗo feere, jotta a wi'a goɗɗo do'u, o wi'a ma, "Allahumma rabbana ati." Annabiijo sallam o wi o ɗo yawɗi haa do'a. Ban mi wi mon do'a omtete be hannde yettugo Allah tabaraka wa ta'ala, nden tokka be maŋgtoore dow Jalla wa Ala, nden wadda salatu dow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nden bo ɓurna fu mi holli mon rububiyya, mi holli rububiyya ko annabo'en salawatullahi wa salamuhu alayhim ɓe do'ori haa Alqur'anil Karim. Wala mo do'iri hannde be jaahi wayne, be darja wayne, be kaza. Nden Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo be hoore maako o wi, "Walillahi al-asma'ul husna," o wi, "Fad'uhu biha," do'ore mo be maaje. Na'am. قال: باب لبس الحرير وافتراشه للرجال وقدر ما يجوز منه. قال: حدثنا آدم، قال: حدثنا شعبة، قال: حدثنا قتادة، قال: سمعت أبا عثمان النهدي. أتانا كتاب عمر ونحن مع عقبة بن فرقد بأذربيجان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحرير إلا هكذا، وأشار بإصبعيه اللتين تليان الإبهام. قال: فيما علمنا أنه يعني الأعلام. قال البخاري رحمه الله: باب لبس الحرير وافتراشه للرجال وقدر ما يجوز منه. Imaamul Bukhari wi baabuwol ɓornugo limse harir, lanndi, waftirashihi, be ve'itaago ɗum, lirrijali, har worɓe, wa qadri, be fodde, ma yajuzu minhu, ko dagoto har man. Ngam hadiisi Annabiijo sallama handi dow wiigo hande ɗo man ɗo waɗi huunde ɗo. Hadiiseeji man ɗo, na'am, janngu isnaadu man. Qala haddathana Adam. Qala, jokku. Adam ibnu Abi Iyas haddasni mo, nden o haddasni haa Shu'batu ibnul Hajjaji ibnul Wardi Abu Bistamil Ataki. Na'am. O wi Qatada ibnu Da'amata Sadusi on haddasni mo. O wi sami'tu, mi nani Aba Usman an-Nahdi. Aba Usman an-Nahdi ɗum Abdurrahmani ibni Mulla. O waɗi duuɓi 130 har duniya. O maayi bo hijira Annabiijo sallama 100. Ɗo hayɗinte. O waɗi duuɓi 60 haa jahiliya, o lori waɗi duuɓi 60 haa Islama. Nden mi wuddini duuɓi 10 je nderkaaku. Kanko on tokkata naafa, o tokkata o naafa haa hande o yoylita. O do'a o yoylita, o accataako. Naam. O wi deftere Saydina Umar warani amin. Min ɗo wondi be Utbata ibnu Farqadin, ibnu Farqad. Naam. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحرير. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama haɗi ɓornuki hande lanndi. إلا هكذا، وأشار بإصبعيه. Sey banni, o sappi be kooli maako ɗi. تليان الإبهام. Ɗo tokki je ibham, ɗo woni ibham, ɗi ɗo ɗiɗi banni. قال: فيما علمنا أنه يعني الأعلام. Waato haa ko min faami be ko min andi, kanjum wi'ete waato ban diidi on, ban fawne on haa man. Ɓe fawnori ɗum ɗo. Timmi? Alhamdulillah. اللهم لك الحمد قبل كل شيء، ولك الحمد على كل شيء، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، أنت للحمد أهل، تباركت ربنا وتعاليت. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نسألك اللهم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم وغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واستجب دعوة من أوصانا أن ندعوك له يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.